finished first in IRC2, the race to Vietnam in October 2019. Well, you know, we haven't been offshore for the past 4 years because of COVID, so obviously it was a big draw and we just wanted to be out there with the rest of the fleet, so it's a good training as well for Vietnam that's coming later in the year. Pretty competitive fleet, people are very enthusiastic. Well, hopefully it doesn't take more than 4 days, if not we're going to run out of water. 那这一次第2次，时隔5年，非常开心还能够来到香港，觉得是挺好玩的。然后这又是一个1级离岸赛，对于我们整个船队来说也是充满了更大的挑战。比赛当中呢，航程长，所遇到的天气变化也是比较多的，很多很难预测。包括我们这几天，去查过相关的预报，都是比较混乱，但这对于我们来说是有更大的吸引力。希望大家一起努力，国内的同胞们一起出来玩。我们船上有12位成员。作为女生，因为我们力量还是欠缺，但是帆船对我的吸引力就是说，它不仅仅只是一个体力的运动，它需要多方面的。你可能要有战术，你可能要懂得风，要懂得各方面的东西。你怎么样去借助这个风力，而不是去对抗它？所以我觉得就是非常有挑战性，必须会 enjoy 这个比赛，因为我们的 team 非常的强，然后我们已经经过那个overnight 训练，所以我们还是很有信心会 enjoy 这个 race。快来订阅通识，按旁边小铃铛给我们点赞和分享哦！如果有什么想说的，也欢迎在下面多多留言。